Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku będzie o tym, czy schyłek 2024 roku to promocja formy mix, jeśli chodzi o Rise of Kingdoms i czy będzie pewna zmiana i będzie taki mix na grubo już od teraz. Jest kilka rzeczy, o których tutaj chciałem powiedzieć. Wydaje mi się, że wiecie, ten pomysł, żeby grać różnymi rodzajami jednostek na praktycznie równorzędnym poziomie wcale nie jest taki nowy. I on ogólnie rzecz biorąc, wydaje mi się, z czasem jest coraz lepszy i chcąc czy nie chcąc, każdy gracz trochę na niego przechodzi, ponieważ jeśli chodzi o te zmiany jednostek, to co mówiłem, Lilith wydaje mi się, że naprawdę ostatnimi czasy zrobiło dużo dobrych rzeczy dla gry, także ja nie chcę tutaj jakoś tak super tylko i wyłącznie narzekać, ale jeśli bym miał powiedzieć o minusach, no to minusem wydaje mi się jednak cały czas, brak utrzymania takiej równowagi pomiędzy jednostkami. Czyli mieliśmy coś takiego, że na przykład ta piechota nie bardzo, teraz znowu się wybiła bardzo, teraz znowu gracze kawalerii są niezadowoleni i takie mam wrażenie, że wiecznie ktoś jest niezadowolony. Może to jest naturalne, zawsze ludzie muszą być niezadowoleni, ale wydaje mi się, że nie do końca, że jest to takie niezadowolenie czymś podparte, nie jest to takie tylko gadanie dla gadania. Więc ja na przykład graczy kawalerii teraz bardzo rozumiem. No i wydaje mi się, że właśnie będzie znowu takie przechylenie wajchy w ich stronę, ale szkoda, że właśnie tak musi być. Bo gdyby tak nie było, to wydaje mi się, że łatwiej byłoby niektórym graczom zostać przy tej swojej ulubionej jednostce i gdzieś tam nią grać. W sensie takim, że wiecie, że gramy na przykład, nie wiem, ktoś wybiera sobie czy łuczników, czy piechotę i robi 3, a może nawet 4 marsze tej jednostki i super sobie radzi. Swego czasu te plusy, które z tego płynęły, też były większe, bo to już nie chodzi o samych dowódców. Wiadomo, że z tymi dowódcami no to jest ciężko, bo okej, jeden marsz oczywiście spoko, drugi marsz całkiem nieźle też się opłaca, ale przy tym jak już robimy ten trzeci, czwarty marsz, to często już jest takie to już nie jest takie mocne. No i zaczynają się problemy, tak? W momencie, kiedy się okazuje, że na przykład ten nasz trzeci marsz, nawet jeżeli zrobimy do niego niezły ekwipunek, jest słabszy od na przykład marszu innej jednostki, gdzie ten ekwipunek mielibyśmy słabszy, ponieważ dowódcy po prostu są tak dobrzy. I tak jest na przykład u mnie, tak? Jeżeli ja mam pierwszy marsz swoich tam łuczników, tak, z Hermanem, później będę miał Ashura z Nebu, powiedzmy, że nawet zrobiłbym tą szadżarę, tak, że zrobiłbym wszystkich łuczników, których mam i gdzieś tam mogę używać sobie, nie wiem, Shadżary z YSG, Nebu z Ashurem, to koniec końców i tak to nie byłby tak dobry marsz, gdybym miał Liucze i Liucze mam z Scipio, ale jak jeszcze Liucze miałbym z Williamem, no to jest tym bardziej, nawet na słabym ekwipunku ten marsz jest słabszy. O kawalerii na razie nie mówię, ale no jestem przekonany, że ci nowi dowódcy, którzy wejdą z kawalerii, będą znowu mocni, i będzie bardzo podobnie. Ja w ogóle pamiętam, kiedy Newski wszedł do gry. Ja wiem, że to już było bardzo dawno, ale pamiętam, że kiedy Newski wszedł do gry, to ja miałem bardzo słaby ekwipunek na kawalerii, a mimo to Newski robił chyba najlepsze numery ze wszystkich moich dowódców, czyli lepsze nawet od najlepszych moich łuczników. Więc jest coś takiego, że kiedy do gry wchodzi naprawdę bardzo dobry dowódca, no to opłaca się go po prostu mieć. I tyle. I dlatego granie właśnie miksem, czyli że Mm, zamiast robić sobie specyfikę na jedną jednostkę, staram się, może oczywiście zacząć od jednej jednostki, bo od czegoś musimy zacząć. Wiadomo, chodzi mi, na samym początku gry nie jesteśmy w stanie, wiecie, wymaksować 6 legendarnych dowódców i zrobić do nich wszystkich ekwipunek, ale można gdzieś tam powoli nad tym pracować i wydaje mi się, że to jest całkiem niezły pomysł, tak? Wtedy mamy 3 bardzo dobre marsze praktycznie cały czas, może czasem jeden z nich będzie słabszy, ale no, tak ogólnie rzecz biorąc, myślę, że to jest łatwe do utrzymania, że jeśli chodzi właśnie też o te złote rzeźby, o ekwipunek, to w miarę łatwo można sobie te rzeczy zrobić, o czym za chwilę powiem, więc w sumie ma to dosyć duży sens, jeśli chodzi o właśnie takie granie. I niektórzy mi mówili, niektórzy mówią, że to jest bez sensu i tak dalej. Wydaje mi się, że mix już jest naprawdę od dosyć dawna popularny, i prawie, że każdy gracz Rise of Kingdoms w jakiś tam sposób miksuje. W sensie, nawet jeżeli mamy, nie wiem, 2, 3 jednostki,
jakieś to czwarta, piąta często to są te przeciwne jednostki. Co takiego się zmieniło? Myślę, że dużą zmianą są chociażby te zmiany na skórkach miast. W sensie takim, że one już teraz nie dają negatywnych e, minusów na dane jednostki, co jest bardzo ważne. Szczególnie jeżeli macie taką skórkę miasta, która daje plus dla wszystkich. Bo ja mam teraz te 15% łuczników, ale to i tak jest spoko, bo wiecie, ja mam 15% życia łuczników, ale nie mam przy tym żadnych łuczników. Przepraszam, żadnych łuczników. Nie mam przy tym żadnych minusów, jeśli chodzi o te miasta. I teraz, jeżeli sobie znowu bym wziął te miasta, które tutaj mam, to na przykład, jeżeli będę sobie wybierał takie, które daje mi obrażenia od umiejętności, to znowu nie będę na nich miał żadnych minusów. Tak jak na przykład tutaj widzicie, tak, obrażenia od umiejętności. Ta skórka jest dosyć łatwa do zebrania w KVK w pewnym momencie już. No i ona jest moim zdaniem naprawdę spoko, bardzo się przydaje i widzimy, nie daje nam teraz żadnych minusów. Jeśli chodzi o cywilizację, gdybyśmy coś takiego wybrali, no to moim zdaniem są dwie opcje, przy czym ja bym się skłaniał jednak ku jednej i byłaby to Francja. Dlatego Francja, że daje punkty życia oddziałów wszystkich na 3%, no i też szybkość leczenia szpitali 20% szybciej. Uważam, że jest naprawdę bardzo, bardzo mocne, bo na tym jesteśmy w stanie oszczędzić po prostu masę przyspieszeń, a jeżeli będziemy mieli dużo farm i dużo surowców, no to wtedy naprawdę jesteśmy w stanie zrobić dużo lepsze osiągi, jeśli chodzi o te punkty zabicia. Jeśli bardziej zależy nam na obrażeniach, no to tutaj będziemy mieli szybkość marszu oddziału i obrażenia od umiejętności w Imperium Osmańskim. Tu jest co prawda 5% punktów życia tylko i wyłącznie łuczników, no ale myślę, że te pozostałe statystyki są bardzo dobre, czyli tutaj będziemy szybsi, będziemy mocniej bili, natomiast przy Francji wszystkie nasze jednostki dostaną statystyki, a oprócz tego będziemy się szybciej leczyć, więc tutaj zależy, komu na czym bardziej zależy. No jeżeli macie od groma tych przyspieszeń, to w sumie Francja wtedy nie będzie aż taka ważna, ale myślę, że to są dwie bardzo, ale to bardzo dobre opcje. Przechodząc do ekwipunku, myślę, że tutaj naprawdę warto, jeśli chodzi o tworzenie różnych rzeczy, to warto będzie przejść do tych akcesoriów, które tutaj mam. Dlaczego do akcesoriów? Dlatego, że one są uniwersalne i jeżeli je sobie zrobimy, to one dają nam plusy do każdej jednej jednostki, którą będziemy używać. Czyli możemy sobie najpierw zrobić, nie wiem, jako pierwszy marsz piechoty, a jeżeli się później okaże, że nie wiem, że kawaleria nagle stała się super mocna, to możemy przełożyć te rzeczy na nasz marsz kawalerii i tutaj te rzeczy nic nie będą kompletnie tracić, więc to też jest jakaś tam opcja przy wykuwaniu tych rzeczy legendarnych, tak, że możemy sobie robić najpierw epickie, a później legendarne. Oczywiście finalnie, jeśli byśmy grali na te powiedzmy trzy marsze, no to będziemy się starali, żeby wszystkie te uzbrojenia, przepraszam, cały ten ekwipunek był po prostu legendarny. No jeśli chodzi o uzbrojenia, to tu jest trochę trudniej, bo kiedyś byłoby łatwo i można by było wszędzie zrobić clean. Ja tak nadal mam, ale czuję, że czasy te się powoli kończą i najprawdopodobniej właśnie jeśli chodzi o piechotę, tutaj na razie używam cały czas tej formacji cleanu, ale bardzo prawdopodobnie, że będę musiał przejść na łuk, chociaż znowu, nie, mamy tego Ragnara, nigdy nie wiadomo, ja na razie jestem zadowolony z mojego Scipio i Liucze i jest tam formacja cleanu, i na razie to zostawiam, tak jak powiedziałem, nie muszę tutaj za dużo zmieniać, więc po prostu sobie nie zmieniam. Jeśli chodzi o dowódców na ten moment, jeśli robiłbym miks, no to wydaje mi się, że tutaj też jest dosyć łatwo, bo łatwo jest wybrać, kogo najlepiej, jaka para będzie najlepsza. To znaczy najłatwiej chyba przy łucznikach, bo to będzie Zygel, Young i Herman i to jest oczywista dla mnie odpowiedź. Ten marsz, jeśli chodzi o łuczników, no nie ma niemalże porównania do żadnego innego. Jeśli chodzi o piechotę, to na 1000% to będzie Liucze jako pierwszy dowódca. I tutaj pytanie, kogo by dać jako drugiego? Ja mimo wszystko dałbym Williama. Ja wiem, że ja Williama nawet nie mam odblokowanego, więc ktoś powie, o czym ty w ogóle gadasz, ale widzę, że gracze piechoty najczęściej łączą Liucze z Williamem, ale z Liucze jest taka fajna w ogóle sprawa, że można go bardzo z dużym sukcesem łączyć z Aleksandrem. I wtedy w ogóle, jeżeli mamy Aleksandra jeszcze z jakichś tam poprzednich naszych
wojaży wcześniejszych, to można go spokojnie tak sparować. Można go też sparować z Scipio, tak jak ja mam go sparowanego, ale wydaje mi się, że jest lepszy po prostu z Williamem. I jeżeli jak gramy miksem, to często już, jak już mamy tylko jedną jednostkę danego, przepraszam, jeden marsz danej jednostki, to staramy się, żeby to był ten taki mega najlepszy i wydaje mi się, że ten mega najlepszy to jest po prostu Liucze William, no i wtedy musimy sobie zainwestować w tą inną formację, czyli tą łuku. Jeśli chodzi o kawalerię, no to na razie to by był Huo Newski, albo Newski Joan, ale z kawalerią, jeżeli teraz byście coś takiego zaczynali, to ja bym po prostu poczekał. Czyli bardziej inwestowałbym w te dwa pozostałe marsze, a kawalerię bym zostawił, bo tak jak powiedziałem, spodziewam się, że tu naprawdę będą nowi dowódcy mocni. Myślę, że już chyba wszyscy sobie zdają z tego sprawę, że jest taka duża potrzeba i deweloperzy zwykle takie nastroje społeczne są w stanie wychwycić, to znaczy ostatnim razem nie wychwycili, ale myślę, że za to już tym razem, no to już naprawdę muszą to wychwycić. No i ostatnia sprawa to taki trochę trup w szafie, no bo cóż, okej, co to jest za miks, jeśli to nie jest prawdziwy miks? No bo wiecie, teraz zawsze zresztą mieliśmy cztery jednostki w Rise of Kingdoms i ta czwarta jednostka, czyli taczki, często gdzieś tam traktowane po macoszemu albo w ogóle usuwane i tak dalej, wydaje mi się, że staje się coraz mocniejsza. I szczerze powiedziawszy, jak sobie tak myślę, że na przykład macie te trzy jednostki, no i co? Już macie je naprawdę super zrobione i macie złote rzeźby i się zastanawiacie teraz na przykład, teraz robić sobie drugi marsz kawalerii, drugi marsz piechoty, czy drugi łuczników. Jak widzicie, to się bardzo zmienia. Na przykład na ten moment, moim zdaniem, jeśli bym miał robić czwarty marsz z tych jednostek, to absolutnie z piechoty. No i byłby to Scipio z Ragnarem Prime'em. I myślę, że to jest w ogóle super opcja. Natomiast tutaj znowu wchodzą w grę właśnie, wiecie, uzbrojenia, ekwipunek, a może się za chwilę to wszystko zmienić i może się okazać, że za chwilę by się opłacało ten czwarty marsz jednak nie mieć piechoty, a jednak mieć kawalerii. A za chwilę będzie znowu tak, że opłacałoby się jednak mieć może łuczników. I to jest troszeczkę uciążliwe. A przecież mamy właśnie jeszcze tą czwartą jednostkę, przez niektórych nienawidzoną inżynierię. I tutaj wydaje mi się, że jeśli chodzi o stałość tej jednostki, że ona na dłuższy czas będzie dobra, w sensie dobra taka, jaka ona jest teraz, to naprawdę się opłaca. I wydaje mi się, że w ogóle te jednostki dystansowe będą coraz częściej używane, coraz mniej tak traktowane, o nie może tego być i tak dalej. Więc z tymi nowymi dowódcami, którzy w ogóle teraz wchodzą do gry, bardzo bym powiedział, będzie się opłacało je użyć. Tym bardziej, że jednostki dystansowe mają ten plus, że można w nie zainwestować niewiele, a już na nich zrobić całkiem niezłe numery. Czyli można grać, ja na przykład cały czas gram Kordową, który jest u mnie niewymaksowany, cały czas gram Małgorzatą, która zobaczcie ma cały czas ubrane nawet niebieski ekwipunek i ona sobie świetnie radzi. Większość ekwipunku to jest fioletowe, części niebieskie, mam dwie legendarne, ale wiecie, no to jest za kości zrobiona, więc to praktycznie można powiedzieć za darmo. Jedyny taki naprawdę, naprawdę legendarny ekwipunek, no to mam tutaj tą broń, tak, która mnie rzeczywiście kosztowała legendarne, zwyczajne powiedzmy materiały, ale reszta, no to można powiedzieć, że niemalże mam to za darmo. Ekwipunek epicki mogę sobie rozłożyć w każdej chwili, tu mam za kości, więc to mnie nie kosztowało dużo. Oczywiście musiałem zainwestować złote rzeźby, ale inwestowałem je, bo też ten marsz mi się podobał. Fajnie się nim gra. Jest to na pewno jakaś ciekawostka. Jest to poznanie jakiejś nowej wersji, powiedzmy, czy tam nowy w ogóle rodzaj poruszania się. I tak jak powiedziałem, wydaje mi się, że te jednostki dystansowe będą miały znaczenie. W sensie takim, że tak jak już mówiłem na poprzednim odcinku, wydaje mi się, że jeżeli będą takie królestwa, które totalnie będą zamknięte na to, to prędzej czy później odczują to, że nie posiadają w ogóle takich jednostek, a na przykład rywal posiada ich dużo, będzie ich mocno bolało i oni na pewno będą wtedy super narzekać, jak to może być, gra zepsuta i tak dalej, nie? No bo tacy jakby zacietrzewieni chcą, żeby tego nie robić. I teraz wiem, że często robienie tego marszu nie będzie zależne od was, bo po prostu kwestia będzie taka, że w waszym królestwie na przykład nie można robić taczek, więc nie możecie czegoś takiego praktycznie używać. Ale jeśli byłoby na to zielone światło, to uważam, że to jest naprawdę spoko. Oczywiście ten czwarty marsz wtedy musicie sobie zdawać sprawę, że nie zawsze będziecie go mogli użyć. I tak jak już mówiłem parę razy, to jest tak, że to jest marsz, który
potrzebuje dużo czasu, ale w pewnych sytuacjach będzie naprawdę świetny. Natomiast w innych sytuacjach okaże się, moim zdaniem, że on będzie bezużyteczny. Dlatego ja bym go na pewno nie robił jako pierwszy marsz, ale właśnie jako taki czwarty dodatek, bo już nie wiecie co dalej, to jak najbardziej. I wtedy granie na tego typu właśnie 4 marsze, taki nowy miks, nowy mega mix, właśnie jeszcze z jednostkami dystansowymi, wydaje mi się, że jest naprawdę całkiem spoko opcją. Tym bardziej, że wydaje mi się, że nie tylko ja jestem taką osobą, która teraz nazbierała trochę tych złotych rzeźb, no bo ta ostatnia generacja, nie oszukujmy się, ona była taka sobie, powiedzmy delikatnie, więc wiele osób ma teraz złote rzeźby i zastanawia się, co z nimi zrobić. I tak cały czas czekamy na jakiegoś super meta dowódcę, w którego wszyscy będą chcieli zainwestować. No i niektórzy zainwestowali na przykład w Ragnara Prime'a, który jest bardzo dobry. Przepraszam, ale wydaje mi się, że może właśnie niektórzy zaczną się skłaniać ku tym jednostkom dystansowym. Także to jest ciekawa opcja. Ja nie mówię, że oczywiście wszyscy to muszą robić, ale widzę to, że jest to coraz bardziej otwarta opcja, tak? Że więcej graczy zaczynasz myśleć o tym poważnie, że to już nie jest tylko takie, a dobra, ktoś tam kiedyś zrobił, co mnie to obchodzi, tylko wydaje mi się, że więcej osób na poważnie zaczęło rozważać. Może to rzeczywiście nie jest taki głupi pomysł, może coś tutaj można iść w tym kierunku. Dajcie znać, jak jest u Was i czy uważacie, że mix to aktualnie jest meta w ogóle w Rise of Kingdoms. Z mojej strony na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.